U Jalaku zlotrk bazvrče. Tri su slikovite reči čije značenje bi lako moglo biti izgubljeno u savremenom digitalnom dobu, da ih u svojoj knjizi, koja se upravo tako i zove, nije sačuvao Miroslav Marković iz Požege. Ove, kao i još skoro 1000 starih reči i izraza, sakrio je od zaborava u svetu lajkova, bagova, bustova, daleko od Jalaka, u koji se, kaže, nije smelo dirati. To je međni kanal između dvojice, znači pomeđara ili komšija, i taj Jalak je pravljen na vododelnicama, odnosno vodoslivnicama kuda otiče voda. Kopali su ga zajednički da im ne bi plavio, ali su strogo vodili računa da ide po međi i da faktički međa bude dno Jalaka. U ta stara vremena stoka se napasala i onda s jedne strane napasa stoku jedan, s druge ili kosi. Ako pređe bravče u tuđe, tu nastanu raznorazne svađe. Vremena i običaji su se menjali, ali iako toga verovatno nismo svesni, zlotrk i danas može da bazvrče. Zlotrk, to je jedna umiljenica za nestašno dete koje u principu nema ničeg zlog, ali pravi sitna zla koja u principu nemaju veliku štetu, i bazvrče. Zlotrk obično bazvrče, znači bazvrkati, ići tamo, ovamo, ne raditi ništa korisno, nego eto, tek da prođe vreme. Ovakve i slične izraze Miroslav zapisuje već 35 godina, a posebnu pažnju posvetio je narodnim običajima, poput mobe ili posipanja. Za vreme slava, kad gosti izađu onako malo već zagrejani, vrućom i buklijom, da operu ruke pa se posipa iz šarenih bokala, nepovlačenih peškira i tako dalje, dok domaćica pripremi. Nažalost, evo, svedoci smo da danas na slavama ljudi dolaze, sedaju za sto, rukuju se masnim rukama, ovakvim, onakvim, a nema posipanja. Mnogi ne peru ruke. Što znači da nisu naši stari bili samo stari, zatucani. Ne, oni su bili vrlo vispreni i oni su se od mnogih pošasti, od kojih se danas mladi ne čuvaju, čuvali zahvaljujući iskustvu. Miroslav ističe da je jezik živ, da se uvek nadograđuje, ali i kvari. Želi da ga sačuva kao i običaje, veru, kulturu i samim tim tradiciju. Ističe da je srpski zaboravila 3. generacija Srba u inostranstvu, a da nam preti da i kod nas 2. generacija zaboravi svoj maternji jezik.